Hoki rawa mai ki te kāinga, kei te tino harikoa te iwi o Tainui waka, kua tata whakamanahia tā rātou pire mō te awa o Waikato e te Whare Pāremata. He rā whakanui te ture whai mana mō te tiaki i te hauora o te awa o Waikato mō ngā uri o Tainui. Kua roa rawa atu e wawatatia ana ō mātou kaumātua. I pau i a rātou te kaha i pau whakawerawera ki te whakatutuki i te kaupapa nei, kia whai tikanga mātou i roto i ngā whakahaerenga o te tupuna awa nei. Ko te whakapono a te iwi o Tainui i mahue te awa o Waikato ki waho o tā rātou kokoraho matua. Nō te tau 2004 ka tohua te Kauhanganui mā Kāhui Raiha Mahuta rāua ko Tukuroirangi Morgan hei ārahi te tono a Tainui mō te mana kaitiaki o te awa o Waikato. Nō te tīma a kerēme o Waikato Tainui i mahi i ngā, i ngā mahi, ā, nā, nā tā ā mātou nei rangatira a Tukuroirangi rāua ko Raiha i, i ārahi, ā, i, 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 i paopao pane me kī i te taha o ngā, ā, i te taha o ngā, o ngā tangata o konei o te, o te Whare Pāremata. I whārikitia te pire a te iwi o Tainui mō tō rātou tipuna awa a Waikato ki roto te Whare Pāremata i te tau 2008. I taua tau anō, ka whārikitia ki mua te komiti whiriwhiri a te kāwanatanga. Nō te tīmatanga o tēnei tau, ko te pānui tuarua o tā rātou pire. Nā te kotahi mahuta a te kaupapa o te, o te whenua i tutuki, nā tana wahine i nātata nei i eke ki tēnei wā, ā, koia tēnei te rā e whakatutuki nei ngērā wawata. Kia kaua e mātou noho tekoteko noho, engari kia whai mātou i roto i te ture ngā āhuatanga, ngā āhuatanga katoa. Hei ngā rā e tū mai nei ngā noho tahi a Tukuroirangi Morgan me te Kīngi Māori a Tūheitia me te Kāwana Tianara ki te whakamana i te kaupapa nei. Joe Glenn, Te Karere.